Arkadaşlar kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yaptığımız slime'ları daha iyi tanıyacağız. Hatırlıyorsanız bir önceki videomda sizlerle birlikte slime yaptık fakat oynayamadık. Hem video uzun sürdü hem de slime'lar elimize yapışıyordu o anda. Çok fazla yapamamıştık. Aleyfe'nin bu arkası çok geldi, benim az geldi, onun çok az geldi oldu. Ve sonrasında kıvamına getirdik. Ve slime'larımızın son hali bu şekilde. Çok güzel oldu gerçekten. Arkadaşlar beni görebilir misiniz? Aleyfe de göstersin. Çıtlıyor. Slime yapacağız. Siz de beğendiğiniz ya da istediğiniz slime varsa onu da yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Okuldan geldim, direkt çektim, üzerimi bile değiştirmedim. Bu arada yılbaşı geldi. Biz de yılbaşı için bu şekilde süsledik. Ben süsledim. Çok güzel gerçekten. Evet, bu sefer konseptimiz farklı oldu. Yanımızda ayıcığımız da var. Mesela var mı? Bu şekilde açılabilen, benimki pembeydi, yine videolarda gördüm. Slime yapalım. Ben bu arada slime yapma videomu izlemediyseniz gerçekten deli oldu ve ortalık battı. Orada çok güzel slime yaptık. Onu da kanalımda bulabilirsiniz. Alef ayağıma geldim diye koydum. Kardeşim Alef ve onu çekimde çalıştı, görmüşsünüzdür. Diğer videolarımda o da yanımda oluyor genelde. Ben her gün böyle açıyorum. Gerçekten kıvamları çok güzel. Ve gördüğünüz gibi elime hiçbir şekilde yapışmadı. Elime hiç yapışmadı arkadaşlar. Benimkine de. Aleyfe de saatini taktı sizlere güzel gözükmek için. Göster. Biz Fenerbahçeliyiz. Annem Beşiktaş'ta, babam ben ve Aleyfe Fenerbahçeliyiz. Takımlarınız neyse yazabilirsiniz yorumlara. Bekliyorum. Gerçekten çok İnşallah gözler de beğenirsiniz. Bu arada slime'larınızı beğendiniz mi arkadaşlar? Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Hayır. Videomu O şekilde demedim. Öyle slime'larınızı beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlarda bekliyorum. Alef'in üzerine geldi. Alef seninki yapıştı. Arkadaşlar Alef'i ben bir açacağım kocaman. Arkadaşlar bir de baloncuk açıp size baloncu göstereceğim şu şekilde. Bir dakika. Alef'i ben çeker misin? Alef'i gözükmüyor arkadaşlara. Ama ilk ben açıyorum. Böyle şak diye baloncuk oluyor, biliyor musunuz bilmiyorum ama açtıktan sonra örneğin açalım. Alef'i bilir. Alef'i de açmak istiyor sizlere. Alef'i çeker misin? Bu şekilde yapıyorum. Olmadı arkadaşlar. Yine deniyorum. Balık tutmaca oyununda da öyle. Evet, balık tutmaca oyunu da çekeceğiz size. Yalnız biz açtık. Çok güzel oyun. Annem telefonla konuşuyor da. Açamadım ama gerçekten kıvamları ve rengi çok güzel. Arkadaşlara göster şu şekilde slime'ı al eline. Evet, çıtlıyor ve baloncuk oluşuyor. Çok güzel ve esnek olan slime. Benim kabağı büyük olması gerekiyordu. Ve bu şekilde eğer slime'larınızı bir kabağa saklarsanız ağzı kapalı, gerçekten slime'larınıza hiçbir zarar gelmeyecektir. Bıraktığınız gibi kalıyor. Ama eğer bir yerinde iyi kontrol edin, bir yeri kırık ya da delik olursa oradan hava alıp slime'ınız kuruyup ve sertleşebilir. Sizler de umarım bunu istemiyorsunuzdur ki. Hiçbir şekilde elime yapışmıyor dediğim gibi. Gerçekten Alef'siz çok konuştu Alef'e. Gerçekten çok güzel slime'larımız. Alef'e yapayım.
Arkadaşlar senin slime'ını da merak ediyordu. Sana göster. Böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Aşağı tıklamayı unutmayın. Kendinize şu an. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.